España es un rincón mágico donde cada piedra susurra secretos del pasado y cada brisa parece contar historias de dioses y héroes. Desde la mística Alhambra, resplandeciente con el esplendor morisco, hasta la imponente Sagrada Familia, una catedral de sueños que se alza hacia los cielos. España es un tapiz de maravillas y misterios. Las leyendas de los dioses resuenan en los acantilados de Asturias, mientras que los caminos ancestrales de Santiago de Compostela ofrecen promesas de un despertar espiritual. Aquí, la mitología y la realidad se entrelazan, creando relatos que han cautivado los corazones durante siglos. Embárcate en un viaje encantado y descubre los reinos ocultos de España, donde el espíritu de su pasado divino y mítico sigue vivo. Córdoba. Una ciudad donde la belleza y la cultura se entrelazan con una misteriosa historia antigua. Aquí, la realidad y el mito se funden en un abrazo eterno, y una divinidad oculta observa en silencio esta tierra sagrada. Hace mucho tiempo, cuando los vientos de la tierra susurraban secretos a aquellos dispuestos a escuchar, existía un dios que vivía en las sombras, apartado de los ojos de los mortales. Su nombre era Aquelios, el guardián de los caminos sagrados, el protector de aquellos que emprendían el viaje en busca de sabiduría y luz. Su reino se extendía por las colinas y valles que un día formarían la región de Galicia. Los antiguos celtas, que habitaban estas tierras, hablaban en susurros de su poder, la capacidad de guiar a las almas perdidas en la oscuridad hacia su verdadero destino. Aquelios no era un dios que buscara la adoración. A diferencia de otras deidades que disfrutaban del culto de los mortales, él prefería permanecer en el anonimato, observando en silencio cómo su gente caminaba por sus senderos, tanto físicos como espirituales. Se decía que tomaba la forma de un humilde viajero, cubierto por el polvo del tiempo, sin revelar nunca su verdadera naturaleza. Los gallegos creían que cuando ponían un pie en el camino de Santiago, Aquelios caminaba a su lado, invisible pero siempre presente, guiando sus pasos y asegurándose de que llegaran a la ciudad sagrada. Con el paso de los siglos, más y más peregrinos llegaron a Santiago de Compostela, siguiendo el camino. La ciudad creció, su fama cruzó fronteras y su luz brilló más allá de Galicia. Sin embargo, el Dios que una vez caminó entre ellos comenzó a desvanecerse de sus recuerdos. Aquelios, invisible y olvidado, observaba con tristeza cómo los peregrinos ya no sentían su presencia. En su lugar, buscaban las bendiciones de otros dioses, de santos y reliquias. Su nombre se perdió en los anales del tiempo, su influencia desvanecida por el paso de los años. Santiago de Compostela floreció, pero lo hizo sin la mano silenciosa e invisible de Aquelios. Aún así, en el silencio de las callejuelas empedradas del casco antiguo, en las sombras de la majestuosa catedral, él sigue observando, oculto, esperando. Santiago, donde la historia nunca se olvida y los dioses, aunque callados, nunca dejan de vigilar.
Islas Canarias. Hace mucho tiempo, en las aguas resplandecientes del Océano Atlántico, cerca del norte de África, se encontraba un archipiélago de islas custodiadas por un poderoso dios llamado Guanche. Este dios guardián de las Islas Canarias tenía la misión de preservar la belleza intacta de su paraíso. Se dice que fueron sus manos las que moldearon los volcanes, los bosques, los acantilados y las playas doradas, dejando un Edén para la humanidad. Un día, Guanche decidió recorrer las islas, asegurándose de que cada rincón de su creación prosperara. Su primer destino fue Lanzarote, una isla esculpida por las erupciones volcánicas. El paisaje rugoso de Timanfaya era una obra maestra de roca fundida y tierra abrasada. Para facilitar su exploración, Guanche trazó caminos que invitaban a los aventureros. Para guiarlos, convocó camellos, leales compañeros que acompañarían a los viajeros en este terreno de otro mundo. Desde allí, Guanche contempló Tenerife, la isla más grande del archipiélago canario. Dominando el horizonte, se erguía el majestuoso Teide, el pico más alto de España. Las leyendas cuentan que fue aquí donde Guanche luchó contra un monstruo sombrío que amenazaba con sumergir al mundo en la oscuridad eterna. Su victoria consagró la montaña como un faro de luz y esperanza. Cada amanecer en su cima es un recordatorio de ese triunfo y un símbolo de resistencia. El viaje continuó hacia Gran Canaria, donde Guanche creó playas de arena que brillaban bajo el sol. Sentado junto al mar, se maravillaba con el ritmo de las olas. Estas aguas, pensó, aportarán paz a los fatigados y recordarán a la humanidad el poder suave de la naturaleza. Avanzando, Guanche llegó a La Gomera. Allí, cuidó la exuberante vegetación del Parque Nacional de Garajonay, tejiendo niebla y humedad en la vida misma del bosque. Los caminantes que recorren sus senderos a menudo sienten como si estuvieran pisando un reino sagrado y encantado. Sin olvidar las islas más pequeñas, Guanche también visitó El Hierro, donde bendijo sus aguas con una claridad inigualable, invitando a los valientes buceadores a explorar sus maravillas submarinas. En La Palma, pintó colinas verdes onduladas y valles tranquilos, ofreciendo un refugio de serenidad a quienes buscan paz. Su última parada fue Fuerteventura, una tierra de dunas interminables que parecían extenderse hasta el fin del mundo. De pie sobre una colina azotada por el viento, Guanche susurró: «Aquí, que los vientos lleven tu espíritu hacia la libertad». Toledo.
una ciudad suspendida sobre una colina abrazada por las aguas sinuosas del río Tajo. Aquí, la historia, el misterio y lo divino se entrelazan en cada rincón, creando una atmósfera única que no deja indiferente a nadie. Conocida como la ciudad de las tres culturas, Toledo fue un refugio donde judíos, cristianos y musulmanes convivían en armonía, pero bajo su belleza deslumbrante se esconde un pasado turbulento, marcado por guerras, persecuciones y susurros de lo sobrenatural, vinculados a la leyenda de un protector divino. En la Edad Media, Toledo era un faro de conocimiento y armonía cultural. Sus calles se llenaban de sinagogas, mezquitas y catedrales, coexistiendo en una paz efímera. Los sabios se reunían aquí para traducir textos antiguos, fusionando la sabiduría de la filosofía islámica, las tradiciones judías y la teología cristiana. Pero esa paz fue efímera. La Reconquista convirtió la armonía cultural en caos, cuando las fuerzas cristianas recuperaron la ciudad en una lucha violenta. Las calles de Toledo se convirtieron en un campo de batalla, resonando con el choque de espadas y los gritos de los caídos. El Alcázar, una imponente fortaleza construida en 1085, fue testigo de algunos de los conflictos más sangrientos. Hoy es un símbolo de la resistencia toledana, pero también guarda historias oscuras. Se dice que sus muros retienen las voces de los guerreros caídos, cuyos ecos siguen flotando en el aire nocturno, como un recordatorio de la lucha eterna. La historia embrujada de Toledo ha dado lugar a innumerables relatos de fantasmas. Los lugareños hablan de figuras sombrías que deambulan por el barrio judío, creyendo que son las almas de aquellos que sufrieron durante la Inquisición. Quienes visitan el Alcázar aseguran haber sentido una presencia sobrenatural, como si la fortaleza misma estuviera viva, cumpliendo su deber ancestral de proteger la ciudad. Una de las leyendas más perdurables de Toledo es la de su guardián divino. Durante un asedio feroz, los defensores del Alcázar aseguraron haber visto una figura luminosa sobre las murallas, instándolos a seguir luchando. Algunos decían que era un ángel enviado por Dios, mientras que otros creían que era el espíritu de la ciudad, despertado para proteger a su gente. La leyenda del guardián sigue inspirando admiración, un recordatorio de la sagrada resistencia de Toledo. Esta aura etérea cautivó al gran pintor El Greco, quien encontró en Toledo un reflejo de lo divino. Su obra maestra, Vista de Toledo, muestra la ciudad bajo un cielo tormentoso, bañada por una luz sobrenatural. Esta pintura simboliza no solo la belleza perdurable de Toledo, sino también su trascendental importancia espiritual, un lugar donde el cielo y la tierra parecen encontrarse, y por si fuera poco, otra parte de la leyenda del guardián está vinculada al río Tajo, que rodea la ciudad como un foso protector. Se cuenta que el río, bendecido por fuerzas divinas, se alzó contra los ejércitos invasores, deteniendo su avance. En tiempos de peste, los habitantes rezaban al guardián, y las curaciones milagrosas se atribuían a su fe inquebrantable. Así que, amigos, si alguna vez tienen la suerte de pisar las calles de Toledo, no olviden mirar más allá de su belleza visual. Aquí, la historia, la leyenda y lo divino se entrelazan, creando una experiencia que no solo se ve, sino que se siente profundamente en el alma.
Bilbao. Una ciudad que no solo destaca por su arquitectura revolucionaria y su cultura vibrante, sino también por los secretos que guarda en sus rincones más oscuros. Situada en el corazón del País Vasco, Bilbao es hogar del imponente Museo Guggenheim, una joya arquitectónica que brilla con sus curvas de titanio diseñadas por Frank Gehry. Este museo se ha convertido en un símbolo de modernidad, pero lo que muchos no saben es que bajo su superficie residen historias inquietantes, relatos de espíritus errantes que aún se sienten en sus pasillos más emblemáticos. El Guggenheim no es solo una maravilla de diseño, su historia está marcada por tragedias pasadas. Este terreno, que alguna vez fue el bullicioso puerto industrial de Bilbao, guarda recuerdos de un trágico accidente, una explosión devastadora que arrebató la vida a muchos trabajadores. Durante la construcción del museo, en los años 90, los obreros informaron sobre extrañas voces y corrientes frías en los niveles más bajos durante la noche. Aunque muchos lo descartaron como el producto de la fatiga, las historias continuaron. Algunos afirman que los espíritus de esos trabajadores perdidos todavía merodean por el museo, sus presencias apenas perceptibles en sombras fugaces y escalofríos repentinos que los visitantes a veces sienten. A poca distancia del Guggenheim se encuentra el Museo de Bellas Artes, un santuario de obras maestras que abarca siglos de historia. Sin embargo, su calma aparente esconde una leyenda peculiar. Una noche, una curadora trabajando sola en el museo afirmó haber visto a una figura vestida con ropa del siglo XVIII deslizándose en silencio por los pasillos oscuros. Pensando que se trataba de una colega, se acercó, pero la figura desapareció ante sus ojos, dejando tras de sí un ligero aroma salino, como si el río Nervión hubiera cruzado el umbral del tiempo. Ni siquiera el Palacio Euskalduna, una joya moderna dedicada a la ópera y el teatro, se libra de relatos escalofriantes. Durante un ensayo, los artistas escucharon una voz etérea que armonizaba con su interpretación. Esa voz, aunque bellísima, provenía de los vacíos balcones superiores. Al investigar, no encontraron a nadie allí, pero los miembros del personal y artistas siguen compartiendo historias similares de encuentros desconcertantes. Pero quizás las historias más aterradoras provienen del Museo Vasco, en el Casco Viejo, ubicado en un antiguo monasterio. Este edificio tiene siglos de historia, remontándose al siglo XVII, cuando una monja desapareció misteriosamente entre sus muros. Los vigilantes nocturnos han reportado pasos en los pasillos vacíos y han visto la figura tenue de una mujer arrodillada en oración cerca de la capilla. Su figura, envuelta en sombras, parece atrapada para siempre entre dos mundos, como un eco del pasado que nunca se desvanece. Bilbao, una ciudad de contrastes, no solo te cautivará con su belleza, sino que te invitará a explorar sus leyendas ocultas, esos susurros del pasado que aún viven entre nosotros.
Costa del Sol. Permítanme llevarlos atrás en el tiempo, cuando la Costa del Sol no era más que una tierra árida y desolada, alejada de la belleza que conocemos hoy. El cielo, cubierto por nubes oscuras, parecía no querer regalar ni un rayo de luz, mientras los vientos, implacables y fríos, traían consigo el salitre de un mar que apenas se atrevía a acariciar la orilla. La tierra estaba reseca, vacía, carente de vida y color. Incluso se decía que las estrellas evitaban brillar sobre esta franja olvidada. Pero el cielo, conmovido por su vacío, decidió enviar a Solara, la diosa del sol y la calidez, para transformar este paisaje olvidado en un paraíso. Con su resplandor dorado y su presencia cálida como el verano, Solara descendió sobre la costa, que parecía morir bajo la sombra de la desolación. Su corazón se llenó de tristeza al ver tal vacío, pero con determinación prometió llenar aquel rincón del mundo con luz, vida y alegría. Alzando sus manos al cielo, invocó el poder del sol, rompiendo las nubes densas que oprimían la tierra. Los primeros rayos de sol tocaron la tierra, disipando las sombras y marcando el nacimiento de lo que hoy conocemos como la Costa del Sol, la Costa del Sol. El primer acto de Solara fue calmar las aguas turbulentas del Mediterráneo. Con un solo gesto, aquietó las olas, transformando el mar tempestuoso en un vasto océano de aguas cristalinas. A lo largo de la costa, extendió arenas doradas que parecían no tener fin, creando playas que algún día recibirían risas y tranquilidad. Mandó a los vientos que fueran suaves, llevando el aroma del mar y las flores silvestres tierra adentro, suavizando un terreno que antes era implacable. Avanzando hacia el interior, Solara dio forma a montañas y valles, levantando la majestuosa Sierra de las Nieves. Esparció semillas por las colinas, que pronto florecieron en olivares, almendros y campos llenos de flores de colores vibrantes. Bajo su toque divino, lo que antes era una tierra vacía, se transformó en un tapiz de vida y belleza. En las colinas, Solara imaginó hogares para el pueblo que un día habitaría su creación. Y así, erigió pueblos blancos como Mijas y Ronda, suspendidos sobre acantilados y colinas, para que pudieran contemplar el mar y bañarse en la luz del sol. Sus calles estrechas, adornadas con flores y mercados vibrantes, se convirtieron en lugares de alegría y celebración. Bendijo a la gente que viviría allí con creatividad y resiliencia, asegurándose de que la música, la danza y la risa resonaran eternamente en sus calles. En el corazón de su creación, Solara levantó Málaga, la joya coronada de la Costa del Sol. Erigió la Alcazaba, una fortaleza que protegería la ciudad, e infundió en Málaga un espíritu de inspiración y resistencia. Solara vio que Málaga algún día sería la cuna de grandes artistas, como Pablo Picasso, cuyo arte llevaría la luz y la vitalidad de la Costa del Sol al mundo. A través de Málaga, su legado brillaría mucho más allá de la costa. Y aunque su obra estuvo terminada, Solara no abandonó la Costa del Sol. Su presencia sigue en el sol que acaricia la tierra durante todo el año,
en la brisa suave que transporta sus susurros cálidos y en el resplandor dorado de los atardeceres que abrazan el horizonte. Los locales aseguran que su espíritu aún se siente en cada rayo de sol, en cada ola que besa la orilla y en cada momento de quietud cuando la belleza de la tierra parece casi sobrenatural. Cádiz. Una ciudad llena de historia y leyendas. Mucho antes de convertirse en la vibrante ciudad que conocemos hoy, Cádiz era solo un pequeño asentamiento, luchando contra las implacables olas del tiempo. Esta ciudad, una de las más antiguas de Europa, se encontraba en el borde de la península ibérica, su destino entrelazado con el mar. Los vientos solían rugir a través de sus calles empedradas, mientras que el océano, imponente y fiero, azotaba sin piedad sus costas. Los gaditanos, siempre resilientes, enfrentaban innumerables adversidades, los ataques de invasores, la furia del mar y el paso del tiempo, todo contra ellos. Desde las profundidades del océano emergió Neptuno, el dios de los mares. Su tridente brillaba bajo la luz que se desvanecía, y sus ojos, tan profundos y vastos como el mismo mar, observaban la ciudad con una mezcla de preocupación y sabiduría. Con una voz potente y majestuosa, habló a los habitantes de Cádiz. «No temáis, os concederé la protección que buscáis. El mar no reclamará esta ciudad, y los vientos serán calmados por mi mano». Neptuno levantó su tridente y en un instante la tormenta cesó. Las olas, que antes se alzaban imponentes sobre el puerto, se convirtieron en suaves ondulaciones. Los vientos se transformaron en una brisa cálida, ya no furiosa ni destructiva. Los gaditanos, asombrados, contemplaban cómo el mar, su mayor enemigo, se convertía en un aliado. El dios, con voz solemne, volvió a hablar. «Sois hijos del mar, y yo os ayudaré a prosperar. Las aguas serán generosas y vuestros barcos navegarán sin obstáculos. Los vientos os guiarán, y el mar siempre será vuestro protector, mientras respetéis su poder». Los habitantes de Cádiz, llenos de gratitud y asombro, juraron honrar al dios. Desde ese momento, construyeron grandes navíos y surcaron los mares, comerciando con tierras lejanas y trayendo riqueza a su ciudad. El bullicioso puerto se convirtió en un símbolo de la resistencia gaditana, y las célebres calles empedradas, que antes parecían desgastadas por el tiempo, ahora resonaban con los pasos de orgullosos marineros y comerciantes. El mar, que antes representaba una amenaza, ya no era más que un fiel compañero en su travesía.
La Rioja. Un relato que ha sido transmitido de generación en generación en la región de La Rioja, donde la historia y la naturaleza se entrelazan en una danza inmortal. En este paraíso de viñedos y colinas ondulantes se esconde la figura mítica de Vigilo, el dios guardián de La Rioja. Hace muchos siglos, cuando La Rioja era aún una tierra árida y desolada, su gente luchaba por sobrevivir. El sol abrasador marchitaba los cultivos, las invasiones recorrían los valles y el miedo reinaba entre los aldeanos. En su desesperación, alzaban sus plegarias al cielo, esperando una salvación. Fue entonces cuando sus voces llegaron hasta Vigilo, el dios de la justicia y la protección, cuya bondad nunca flaqueaba. Conmovido por su sufrimiento, Vigilo descendió del firmamento, decidido a cambiar el destino de esta tierra. Al llegar, observó la desolación que lo rodeaba y vislumbró el futuro brillante que podría tener La Rioja. Con su bastón en mano, lo clavó en la tierra, y en un estremecimiento, la tierra comenzó a temblar. De las grietas brotó un suelo fértil, rico y oscuro, perfecto para que la vida floreciera. «Esta tierra prosperará», proclamó, «pero estará siempre bajo mi ojo vigilante». Caminó por todos los rincones de La Rioja, bendiciendo sus colinas y valles. Susurró a los vientos, domando su furia, y calmó los ríos, asegurando que sus aguas nutrieran la tierra. A medida que los viñedos comenzaron a crecer, Vigilo permaneció en constante vigilancia. Era el protector invisible, el guardián de la región que ahuyentaba las amenazas, tanto naturales como humanas. Los invasores encontraban su camino bloqueado por tormentas repentinas, mientras los viajeros perdidos en el campo eran guiados por una luz misteriosa que parecía emanar desde las colinas. La gente de La Rioja comenzó a sentir su presencia, una fuerza protectora que los rodeaba, brindándoles paz y prosperidad. Para rendir homenaje a su guardián, los aldeanos construyeron castillos en las cumbres más altas, creyendo que estas fortalezas canalizaban el poder de Vigilo para proteger los valles que se extendían abajo. Estos castillos, que aún se alzan con majestuosidad, son testigos de su eterna protección. Cada piedra, cada torre, resuena con la fuerza del dios que las inspiró. Los aldeanos solían subir hasta estas alturas para ofrecer vino y pan, símbolos de gratitud por la abundancia de la tierra y la paz que habían aprendido a valorar. Así, entre viñedos dorados y montañas que parecen acariciar el cielo, la leyenda de Vigilo sigue viva. Una historia que, al igual que el vino de La Rioja, mejora con el tiempo, brindándonos un recordatorio eterno de la fuerza de la naturaleza, la protección divina y la conexión profunda entre los habitantes de esta mágica región y su tierra. Ibiza. Hace mucho tiempo, antes de que el bullicio de la vida nocturna y las fiestas la invadieran, Ibiza era una tierra silente y desolada. Las olas
golpeaban las rocas escarpadas, los vientos barrían las colinas vacías y las noches se sumían en un inquietante silencio. Desde los cielos, los dioses observaron este rincón virgen del mundo y vieron su potencial, un lugar donde la alegría, la libertad y la celebración podían florecer. Para transformar esta isla, convocaron a Alara, la diosa de la festividad y el equilibrio. Con su llegada, Ibiza se iluminó en un resplandor radiante que reflejaba en el mar y el cielo. Su risa resonó a lo largo de las costas vacías, infundiendo energía y calor en cada rincón. Desde el acantilado más alto, miró las aguas inquietas y la tierra sin formar, y proclamó: «Este lugar será un santuario, un refugio donde las almas podrán bailar, descansar y celebrar la vida en todas sus formas». Con su toque divino, Alara comenzó a moldear la isla. Calmó los mares turbulentos, transformándolos en aguas cristalinas que brillaban bajo el sol. Modeló la costa, creando playas doradas y calas escondidas donde los viajeros fatigados podían hallar paz. Los vientos, antes implacables, se suavizaron a su mandato, llevando consigo el aroma a sal y flores a través del territorio. Alara impregnó la isla con su espíritu, asegurando que sería siempre una tierra de alegría y celebración. Enseñó a los primeros habitantes a crear música que resonara entre las colinas, a danzar bajo las estrellas y a saborear los momentos fugaces de la vida. Bajo su influencia, las noches ibicencas se llenaron de música, risas y luz, una tradición que perdura hasta nuestros días. Pero Alara comprendió que la vida también requiere equilibrio. Junto a la celebración, creó espacios de paz y reflexión. Talló senderos tranquilos en las colinas y bendijo la isla con rincones serenos, donde los viajeros podían conectar con la naturaleza y encontrar consuelo. Así, Ibiza se convirtió en un lugar donde la festividad y el descanso coexisten en armonía perfecta. Para proteger el legado de la isla, Alara inspiró la construcción de Dal Vila, un pueblo fortificado que vigila el mar. Sus murallas se erigen como un escudo contra el tiempo, preservando las historias y la cultura de la isla. Hoy en día, Dal Vila sigue siendo un símbolo de fortaleza y resiliencia, con sus piedras ancestrales resonando con la promesa de Alara de proteger Ibiza para las generaciones venideras.